Muy buenos días tengan todos los integrantes de este nutrido grupo. Les habla Ana Paulina Cisneros Córdoba. El punto que me toca desarrollar es el pasado simple o past simple. ¿Qué es el pasado simple? Es uno de los tiempos verbales esenciales y que se utiliza con mucha frecuencia. Utilizando el pasado simple o past simple, nos referimos a acciones que se llevaron a cabo en un tiempo anterior y finalizaron, bien sean generalidades o acciones cotidianas o que también se repiten. Para la conformación del pasado simple, tenemos que estudiar su estructura con respecto a los tipos de verbos. Existen verbos regulares y verbos irregulares. En el caso de los verbos regulares, el pasado simple se forma cuando agregamos la terminación ed al verbo raíz, como por ejemplo, en el caso del verbo work, en español trabajar, al agregarle el ed quedaría worked, y entonces la traducción sería trabajó. Saltar, jumped, jumped. Hablar, talked. Caminar, walked. Pero la conformación de los verbos regulares en pasado simple tiene algunas excepciones dependiendo de la forma en que se ha escrito dicho verbo. Si el verbo termina en la vocal E, no agregaríamos el ed, sino solamente el d. Como ejemplo, el verbo love o amor, para hacerlo en pasado, agregamos solamente el d, quedaría loved o amó. Si el verbo termina en consonante más la y, esta se sustituye por la i latina para luego agregar la terminación ed. Ejemplo, cry, que significa llorar, y cambiaríamos la y por la i latina y agregamos el ed, que sería cried. En cambio, si el verbo termina en vocal más la y, solo se agrega la terminación ed. Ejemplo, enjoy, que significa disfrutar, y agregaríamos ed y quedaría enjoyed. Si el verbo es monosílabo, es decir, está compuesto por una sola sílaba y termina en una vocal más una consonante, esta última se duplica para luego agregar la terminación ed. Ejemplo, hug, que significa abrazar, colocamos la g dos veces y agregaríamos el ed y quedaría hugged. Para aquellos verbos que terminan en las consonantes c, x, w o y, no aplica esta regla. Ejemplo, show, que significa mostrar, y agregamos el ed simplemente, showed. Play, que a pesar que termina en y, no le cambiamos por la i latina, sino que simplemente agregamos la ed, played. Tampoco para aquellos verbos monosílabos que terminan en dos vocales más una consonante. Cuando, por ejemplo, cook, que tiene dos vocales y termina en una consonante, solamente agregamos el ed, que quedaría cooked. En el caso de los verbos irregulares, estos no siguen reglas definidas para formar el pasado simple o simple past, por lo que hay que estudiarlos en forma individual y memorizarlos. Es decir, hay que tener una tabla para poder definir lo que son estos verbos irregulares en pasado simple. Algunos ejemplos para citar, tenemos apostar, que en presente sería bet, o el verbo principal sería bet. El pasado simple igual es bet. Construir, que se escribe en presente build, queda built, o sea, cambiamos la d por la t. Comprar, que es buy, en pasado simple sería bought. Elegir, chose, en pasado simple chose, se le resta una o. Cortar, en presente cut, en pasado simple cut igualmente. Olvidar, forget, y en pasado simple forgot, y así sucesivamente. ¿Cómo es la estructura del pasado simple? Cuando es afirmativa, como ya se dijo anteriormente con respecto a los verbos regulares, el verbo se le agrega la terminación ed. En cambio, cuando vamos a hacer una oración
negativa o interrogación, el verbo permanece en infinitivo. Para citar un ejemplo, usaremos el verbo jump, que significa saltar. En afirmativo, I jumped, que sería yo salto. En negativo, I did not jump, que sería yo no salto. Y en interrogativa, yo salto. Aquí se puede observar que el verbo queda en infinitivo. Y la forma de crear el pasado simple es agregando la palabra did. Para finalizar, quiero dejarle una reflexión del político y ganador del Premio Nobel de la Paz, Nelson Mandela. Si hablas a una persona en una lengua que entiende, las palabras irán a su cabeza. Si hablas en su propia lengua, las palabras irán a su corazón. Gracias por su atención. He finalizado mi intervención.